Bokajan along ke ante, hadak ladak ke 23,000 haladak arat do, halaso 23,000 angbong pen, pi pulo Karbi atum ke 305 vet ke ante. Kopi pulo pini arni ante havar kehar along ke ante. Haladak ke Karbi atum ke ke-ong inai ke ante. Lasi ilitum chichininedet. Ilitum helo ahemphu puke chichininedet. Lasi non ke BJP vangpo, Congress vangpo, kaprek kaprek party vangpo. Latum ke vangpo la inglong aso kalidet atum ta pangrum hupo dak. Chuhet Amit Shah vanglo dak. Den arong along. Amit Shah vanglo haladak ta, ladak ke pirthe arat pangrumpet BJP atum ke. Jok ta, jok le vang ta chok, jok le longle nangnamdun ta chok. Jok le dak recho nangman ta chok, halatum ke Karbi lapen khei alam kelanglelo lake. Jok le vang ta choklo. Ahemphu kalilo kelangno halatum ke langlelo lake. Latum ke election hai nangpo lapen dak chari longbom nangpo la-an vet si mathaji latum ke. Lasi non ta council along a-MAC ta Pawan Kumar ta ingnilo, Mukut Mahanta ta ingnilo, Dhekial Phukan ta ingnilo, halatum ke aning oi-e. Aning oi-elo, athema halatum ke khei ke chinine. Aning arlo aduk avelo. Seta nangli pen neli non ilitum ke ining arlo aduk do. Kosonsi Karbi Anglong arlo le Pawan Kumar le dak ke MAC nangmandetlo. Kosonsi Mukut Mahanta le dak MAC nangmandetlo. Ilitum aning arlo ke aduk do. Ilitum aning arlo aduk kedo dopiklang. Ilitum alongle phelang. Mesen mesen alongle ta bangsi nangtikidet. Bangsi apota cheraidet. Council along aboreng abasa asakuri ta bangsi cheraidet. Ilitum aning arlo ke aduk do. Itum ke ning oipik. Seta halatum ke aning oi-elo. Athema halatum ke khei ke chininelo. Labangso alam abang nanglitum aning arlo chibitha. Pini arni ta nelitum ke pudaklo. Non nelitum kethanbom mate akemang ke lake hala party angbong pu abang kali. Nelitum ke khei alam. Inglong aso lapen inglong aso kali. Lahini jongsi thak thekthe pulo tangte ilitum adet longri ke lake birvekpo lake. Komatma Karbi Anglong alongle ahemphu ke Karbi pen inglong aso atum henlo pu kaningje dak hai, keklem dak hai, halatum si Karbi Anglong aphan ke raikompo. Khei chinine, ahemphu chinine atum ke khei ke raikom thekthelo, don mali atum. Laso alam abang nanglitum ning arlo chibi pemenon, labangso alam nanglitum methang asomar lapen asomar aphan ta thanvek nangji, athema thanthe pulo tangte lake pini pen atok kali det longri ke. Neli dolo, neli phi neli somar dolang ke. Itum le avedet seta det longri ke dobom nanglang. Isomar, isomar dambom lang lake, ephrang dobom lang. Laso alam ke thanponbom nanglang. Neli ta charli si, neli ta chipathek si, neli somar aphan thanponbom nanglang laso alam ke. Lahelo. এতিয়া মই অসমীয়াত কম। মই বেছি দীঘলীয়া নকৰোঁ, মই চমুকে কম। আপোনালোকে মনত ৰাখিব, কাৰ্বি আংলং তে মালিক কোন? তে আপোনালোকে একদম ভালকে শুনিব, ভালকে শুনক। কাৰ্বি আংলঙৰ মালিক কোন? একদম এইটো প্ৰথম প্ৰশ্ন আমি নিজকে সুধিব লাগিব, তাৰ পাছতহে আমি যুঁজিব পাৰিম। তে ফুটবল খেলা দেখিছে? ফুটবল খেলা দুটা পাৰ্টি আছে। মই কাৰ লগত মই ফুটবল যুদ্ধ কৰি আছো, এইটো মই যদি মই গম নাপাওঁ, তেতিয়াহ'লে মই নিজৰ ফালেহে মই গ'ল দি দিম, নহয়নে? এগেইনষ্ট পাৰ্টি কোন আছে, সেইটো মই প্ৰথমতে মই চাব লাগিব, কি জাৰ্চি পিন্ধিছে, তাৰপিছতহে মই সিফালতে মই গ'ল দিব পাৰিম। এই গতিকে আমি প্ৰথমতে আমাৰ কাৰ্বি, চ', হ'ব দিয়া। আমি এইটো প্ৰশ্ন যদি আমি সোধো যে কাৰ্বি আংলঙৰ মালিক কোন, তেতিয়া আমি বুজি পাম। আমি আমাৰ সংবিধানত আমি যদি চাওঁ, তাতে শুদ্ধকে লিখা আছে, একদম ক্লিয়াৰলি লিখা আছে, আপোনালোকে চাব পাৰিব। পেৰেগ্ৰাফ 20ত লিখা আছে তাতে tribal area. Tribal area মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলং মাটিৰ মালিকটো হ'ল আমাৰ কাৰ্বি ভাই, চাকমা ভাই, ৰিয়াং ভাই, গাৰো ভাই, ডিমাচা ভাই, বা যিমানে আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল জাতি আছে, এই চব মিলি পেলাইহে এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া হৈছে। তাৰমানে আজি আমাৰ চাকমা ভাইসকল, ৰিয়াং ভাইসকল বা গাৰো ভাইসকল, যিমানে ট্ৰাইবেল আছে, সেইটো ভয় বা বেলেগ এটা হেৰি চিন্তাধাৰাত থাকিব নালাগে। আপোনালোকে ভাবক যে কাৰ্বি আংলং মাটিৰটো মোৰ মাটিৰ বুলি ভাবক আপোনালোকে। সেইটো কথা আপোনালোকে বুজি পালে তেতিয়াহে আপোনালোকে আকৌ এটা কথা বুজি পাব যে মইহে মালিক, কিন্তু আজিৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত আমাৰ মানুহ তাত MAC, nominated MAC পোৱা নাই, নহয়নে? পাইছে নেকি? চাকমা মানুহ পাইছে নেকি? ৰিয়াং মানুহ পাইছে নেকি? পোৱা নাই। কিন্তু বিহাৰৰ পৰা অহা মানুহ পাইছে। দেখিছে আপোনালোকে? সেইটো কথা, এইটো চেণ্টিমেণ্ট থাকিব লাগিব। কিন্তু আমি যদি মই ইয়াৰ মালিক বুলি মই যদি মই গম নাপাওঁ, তেতিয়া চেণ্টিমেণ্ট ক'ৰ পৰা আহিব? তো নাহে। সেইকাৰণে আজি আমি all party hills leader হিচাপে আমি ৰাইজক বুজাই আছো যে কাৰ্বি আংলং আৰু NC hills অসমত এই দুটা জিলা, এইটো six schedule area. Six schedule area মানে tribal area. Tribal area মানে নন ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক ইয়াত আহি ইয়াত মাটি পট্টা ল'ব নোৱাৰে, চাকৰি কৰিব নোৱাৰে, ইয়াত ইলেকশ্যনত ইয়াত কণ্টেষ্ট কৰিব নোৱাৰে। সেইটো অধিকাৰ নাই। এইটো ঘিণ কৰা নহয়, ঘিণ কৰা কথা নহয়, এইটো অধিকাৰে নাই। অধিকাৰটো ক'ৰ পৰা আহে? সংবিধানৰ পৰা আহে। গতিকে সংবিধানৰ পৰাহে কৈছে যে ট্ৰাইবেল এৰিয়াত আপোনালোকে ট্ৰাইবেল মানুহে যিখিনি ইয়াত আমাৰ ব্যৱস্থা আছে, এইটো আমাৰে হয়। এইটো কথা আপোনালোকে বুজক, তাৰ পিছতহে আমাৰ যুদ্ধটো আৰম্ভ হ'ব। এই ডেমক্ৰেটিক দেশত যুদ্ধ কি বস্তু? দেই, আপোনালোকে দুটা সময় ভাগ কৰি দিয়ক, দুটা সময়। এই আমাৰ ভাৰত দেশ যেতিয়া আমাৰ ইংৰাজ হাতত আছিলে, তেতিয়া তো ডেমক্ৰেচি নাই। তেতিয়া আমাৰ ৰজাবিলাকহে ইয়াত ৰুল কৰে দেই। কিন্তু আমাৰ দেশ যেতিয়াৰ পৰা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট আমি হ'লো 1947ৰ পিছত, আমাৰ দেশটো হ'ল গণতান্ত্ৰিক দেশ, ডেমক্ৰেটিক। তাৰ মানে যিমানে ৰাইটছ আছে, যিমানে আমাৰ শক্তি আছে, সংবিধানৰ পৰা আহে। তাৰমানে এতিয়া আমাৰ যুদ্ধটো হ'ল ইলেকশ্যনত। ইলেকশ্যনত আমাৰ শক্তি আছে, আমি ভোট দি পেলাই আমি কোনোবাক আমি MAC বনাই দিব পাৰোঁ। ভোট দি পেলাই আমি কোনোবা যদি বেয়া কাম কৰে, যদি আমাৰ এগেইনষ্টত যদি কোনোবা MAC যদি কাম কৰে, আমি নমাই দিব পাৰোঁ। এইটো আমাৰ শক্তি হ'ল, আমাৰ ডেমক্ৰেটিক গণতান্ত্ৰিক দেশত আমাৰ শক্তি এইটোৱে। গতিকে এবাৰ যুদ্ধ সময় আহিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বা NC হিলছত আমাৰ 1 তাৰিখ এপ্ৰিলত আমাৰ যুদ্ধ হ'ব ইয়াত। আমাৰ ইয়াত ইলেকশ্যন হ'ব, ভোট দিয়া তাৰিখটো 1 তাৰিখ। সেইটো সময়ে আমি যুদ্ধ কৰিব লাগিব। আমি এই BJP চৰকাৰ, যিটো চৰকাৰ জাতি গম নাপায়, যিটো চৰকাৰে ট্ৰাইবেল মানুহ গম নাপায়, সিহঁতক আমি এই ভোট দি পেলাইহে আমি নমাব লাগিব। আমি যদি নমাই নিদিয়ে, আজি যদি আমি নমাই নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ইয়াত গোটেইখিনি মাটি, গোটেইখিনি চাকৰি আমাৰ হাতত নাথাকিব। দেখি আছে আপোনালোকে, আপোনাৰ চকুৰ আগত দেখি আছে। আমাৰ টিমুং ডাঙৰীয়া ক'লে, আমাৰ বিজনেছ এই ডিফু এৰিয়াত আপুনি চাওক, ডিফু বা ডিফু এৰিয়াটো আপুনি বাদ দিয়ক, আমাৰ বৰলাংফেন এৰিয়া আপুনি চাওক, কোনে বিজনেছ কৰি আছে আমাৰ চকুৰ আগত দেখিছে আপোনালোকে। কিন্তু আমাৰ আইনত লিখা আছে দেই, এইটো শুদ্ধকে একদম ক্লিয়াৰলি লিখা আছে। এইটো আইনৰ নামটো হ'ল Tradings by Non Tribal Act বুলি এটা আইন আছে। তাতে লিখা আছে, 1953 আগৰ পৰা যিবিলাকে ইয়াত, যিবিলাক নন ট্ৰাইবেলে ইয়াত বিজনেছ কৰি আছে, তেখেতসকলেহে ইয়াত লাইচেন্সটো ল'ব পাৰিব। কিন্তু 1953 পিছত যিবিলাক নন ট্ৰাইবেল ইয়াত বিজনেছ কৰিছে, তেখেতসকলে ইয়াত লাইচেন্স ল'ব নোৱাৰে। একদম ক্লিয়াৰলি লিখা আছে, আপোনালোকে নিজৰ চকুৰ পৰা চাব পাৰে, ক্লিয়াৰলি লিখা আছে। কিন্তু আমাৰ কাউন্সিল সেইটো কাম কৰা নাই। তো বিনা লাইচেন্সত কাম কৰি আছে। আপুনি গৈখিনি চাব পাৰিব, লাইচেন্স নাই, কিন্তু কাম কৰি আছে, বিজনেছ কৰি আছে, কিন্তু আমাৰ কাউন্সিলে এইটো একশ্যন নলয়। কাৰণটো কি? কাৰণটো হ'ল তেখেতসকলৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টত আছে। এই গতিকে একশ্যন লোৱাটো ভয়। মই যদি লাইচেন্স কাটি দিওঁ বা মই যদি বিজনেছটো মই ৰখাই দিওঁ, মই যদি ৰখাই দিলে মোক ভোট নিদিব, এই ভয়তে কামটো নকৰে। এই ভয়টো আছে। সেই ভয়টো আঁতৰাবলৈ আমি কি কৰিব লাগিব? এই ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা যিমানবিলাক নন ট্ৰাইবেল আছে, সেই চব নামটো আমি কৰ্তন কৰিব লাগিব, আঁতৰাই দিব লাগিব। তাৰ পিছতহে আমাৰ নেতাবিলাক সেইটো ভয়টো নাথাকিব। তাৰ পিছতহে আমাৰ যিবিলাক নেতা আছে, আইন মতে কাম কৰিব পাৰিব। সেইটোৱে চলি আছে। আমি যদি ইয়াৰ কাউন্সিলত যিবিলাক পাৰ্টি আছে, আমি সলাই নিদিওঁ, তেতিয়ালৈকে আমাৰ হাতত আমাৰ চাকৰি নাথাকিব, আমাৰ হাতত আমাৰ ৰাইটছবিলাক নাথাকিব। Lasi don marli atum, neli lam kethan ta ajir pading odang tungte, ilitum angton alam si thanpikji, ako aklong alam thanpikji pulo tangte ding ta dingpikji. Sitame athepi alam abangke nanglitum aning arlo abang chethap thot nangji. La athepi alam le aklong alam le kachinilo pulo tangte ilitum chedan thekpo. Lasi pini arni ke nanglitum election apor ahut abangke a party dopikji, lasi koloso a party aphansi jok nangji pu ma, jok nangji ma pulo tangte kemanghuji alam amatsi avepinlo. Manghu nangnelo. Koloso a party si ilitum a-inglong aso aphan kachedanpi ma pu la-an le matha chokchoklo. Lapen eson ahormu, non kapakar kangtung abangke kejut apor abangke, ilitum kerengji aphan ke tangka maha nangji lapen longle phelang nangji, sakuri pini ne nangji, business kachoklem avarsai nangji, kene kerengji avarsai ke nangji kedi. Lasi rat atum nang-arju pikpik. Kedamtang a party atum an ke netum aphan ke thang nangpi thekthedetlo. Nangtum nangpi thekji pu abangke laso alam chak ke koson nangpipo ke pusi nang-arjuju. Koson ning chithepo ke pusi nang-arjuju. Lasi ladak ke kejoike alam pen neli kethanji pu abangke Karbi Anglong apharman, Karbi Anglong along bisar alam langdam lonang bang 100 dolo. Bang 100 amonit aphan van 100 de, aka aban hedi van 100 nangpipo. Van 100 dolo pulo tangte bang 101 amonit ke evan van chetangpo kedi, chetangreppo. Sita hong pen amonit nangthok thupak pulo tangte ladak ke itum chetang lang ma? Chetangtelo kedi. Evan bera ansi itum chethak nangpo kalite bang nangcherai pija ta bipo lake. Ilitum chithi dun thekthe pote bang avan nangthan jokpo bang si chopo lake. Lasi non ason helo, non ta hong pen kevang pak ajoine si ilitum avan ke bang nangthi joksi ilitum ke chodun longledetlo. Ajahak atum ke chithi dunji aphan bor-ilo, charvang dun nangkok evan vet alongsi. Lasi nelitum kepudam abangke halatum do-an aphan ke jongsi ingthan planglo, kerek thailo pulo tangte, do-an akhi, do-an avan an van ta ilitum apharman po kente. Chetangpo, hong asor aphan jongsi itum pipi pulo tangte itum chetang thu belak. Itum ke ko-an akhi ma ke chetang thu belak. Seta hong amonit atum ke-ongpik ajoine, hong amonit atum nangcherai atum thip ajoine si itum ke chetangtedetlo. Laso alam abang nangtum aning arlo chibinoi. Lasi neli kaprek alam ke kethanji ajir padingdelo. Lapu-an alam than si neli la-an toni koklo, kardom.